Hello everyone. Haimena suge seasonal ride kene ngau dau gai lei. Aika, aya ne kam gu birthday party hangge marketing tew gu de lei. Now, I'll start my journey. Guys, now I'm on the way to the market. Let's go. Today is a sunny day, but I love to explore on a sunny day. Kebui zi lu nei, pe bam si mak se we. Ada pa nei. I'm still on the way to the market. कहाँ से मिलेगा? Beef. Beef. हाँ। इधर खड़े रुको एक बार ना। हाँ। This side. This side, हाँ। Okay, okay, thank you. This is the view from the bridge. I was there. Bridge kena ka bridge. Abang na mango siang mana kita me. Ras ne tu ibe building ramme. Kai bambe gu location ge Uber nai Ola ngau lak pe ge, let me go to the another location. Mak da bamme te da nang de le. Bam ge metro nai Ola. A gu location ge ngau lak pe ge mak da gu location me te le da. It's really difficult. Helum lu, gari ngau lak lu, ai, soi pe sa. Ai, pau mpui, metro mpui te be ge, Ola na Uber ngau lak le le. Anui turning lu ra hangge, i 4 kilometer travel te ra hangge. Okay, okay. Thank you. Anui mit tare, quick video ka re re. Hello, uncle. One pack, one cup, how much? 25 rupees. Okay, one pack. Is it good? Tasty? No lemon, huh? Tu isi isi be lo. Tu mi kena kenum pe, kenum pe. Mak ngam gram kenum pe le na le da. Okay. I got this. Let me try. Oh, tasty. It's really good. It's really good. Good. Nice. YouTube video, YouTube video. Okay, thank you. Bye bye. Sa sak sia ma le. Mangai na pe de bu di da ga. Kiang na tumui ting te lu e. Le za le. Mana ma ngong sia ma le ni. Uber booking te du, Uber driver wang a call la ne. The only bike I used to book. It will take only 5 minutes. Don't worry. Still waiting for my driver to come. Ni karune marketing te le ni na Uber booking, bike Uber booking te be ilang de. It save time and it save money. Rangkang le ze pe mi se zai ne. Te du te klo, ti hi le ze ani, gari di ne de, so ne bai ne de ma klo le. Tau pelak sang la le za. Uncle, कहाँ से हो? कहाँ से हो? Chennai? From Chennai? Okay, okay, okay. Can you please hold the camera for me? Camera, camera. Okay, okay. Camera, मेरा face. Dam. Nggia, nggia lei ni. Let me push. Okay, okay. चलो, चलो। Let me help him. किधर जाएगा, uncle? Where, where? Oh, okay, okay. I will drop you. Tere. Kelo ngau ka da, kelo a tela si si ba li ngau ka da. Still on the way, still on the way. हो गया, uncle? ये चला जाएगा, हाँ? हाँ, bye bye. Take care. Sai pelak di ko sang ko de ri di se ka de ge. Oh, Uber driver wang lau mi si maka. I changed my location, so he is looking for me. Ine sai ra ngang pe ge te da ya. Di kemei zi to da di be, tingkum kat chang zi da. Da kemei zi tew ne meran sak bi le ne, zei bi le ne. Aipau ze mei zo bi le ni. Uncle, mutton मिलेगा? Mutton 1 किलो में कितना है? 860 रुपया। 860। 860। हाँ। अच्छा, अच्छा, ठीक है। बोनलेस और? Boneless. Boneless में मिक्स है ना? 1200। Okay, mix में 860। अच्छा, ठीक है, ठीक है। 1 किलो कर दो। Close, close, खत्म, खत्म। Close, then discount. 20 rupees discount. 900. कितना? 920. 920, 900 देगा, 900। 900 देगा, हो जाएगा? हाँ, 900 कर दो, 900। Discount. हाँ, हाँ। Okay? हाँ, हाँ। कहाँ से हो भाई? कहाँ से हो? कहाँ से? मैं वेस्ट बंगाल। हाँ? वेस्ट बंगाल से। हाँ, आपका शॉप है क्या ये? नहीं, नहीं, काम। हाँ, काम कर रहा है ना? किधर है ये? नेपाल या आसाम? मैं मणिपुर से। मणिपुर से, हाँ। Okay, thank you, bro. Okay, bye bye. Aga mei zi lui lu, pe da da, nang te bo da. Bye bye, see you. See you again. Bye bye. Ka kemei zi lui lu lu ze. Gine samput kang. Lui bang pe ge te la da. Let me go and get some green vegetable. Where can I get the green vegetable? Kemei sa kemei zi te kyu la ria so, pero na pa, tu re da. Gine le sa lang te ria na pa. Okay, here is. Let me get the grapes. Grapes si. Tak te le soi, ene dai si nang te. Uncle, grapes kilo में कितना है? How many rupees? Rupees, rupees. Yeah. ये वाला। 100 रुपया, 1 किलो। 1 किलो 100 रुपया। हाफ किलो दे दो। अच्छा है, टेस्ट कर सकते हैं ना? एक पीस टेस्ट करना पड़ेगा। ये siama kum lang wei. Thank you, uncle. Bye bye. Bye. Take care. I have to cross the road. Let me run. Woo. Thank you, thank you. Ila me traffic jam de. Okay, let me get some of, some put hang gin sa lo yo la. Okay, okay. Yeah, how are you? Okay, what's your name? Pala. Pala, Pala. Pala, okay, okay. Pala, nice to meet you. Okay, I'm Daime. Daime. I'm from Manipur, India, North East. Sai lui lu, pe da da. Uncle, thank you. Bye bye. Dhania, dhania. Dhania. I need dhania. What dhania? Dhania lu ngai ni ko sui. Thank you. कहाँ से? कहाँ से हो? तमिल से? चेन्नई से? चेन्नई। चेन्नई, चेन्नई, हाँ। Okay. Next time visit again, huh? Thank you. Bye bye. Whew, this is really heavy. Uncle, half rest over, half. किधर है? पता नहीं है। Direct. Straight. Thank you. The weather is very hot. Okay. Village boy. Village boy in the city. South India. Hello, uncle. Is you? Maria. Bye bye. Poi nei rung da ri zui. Video ga pe da video li nei breng du ma da re ga. South Indian gu movie rang ge. Acting ramme, chiu nei kune pui zum gap. Tingki ma sa sing, tingki ma sing, ba ram la ga. Bye bye. Nui mpoi nei lu la gene. Chief Minister pui ge beti dang nui mpoi nang la ga. I need to cross the road again. Oh. Okay, okay, let me cross. Cross another. Wah, chala. Bye, guys. Teka lo. Teka tu le la ga. Gari koi koi na tau da. Sangziu da, kilung bai sangziu da. Ilu da re se. Oh, hey. Nei. City am lo. Kelo wang wang ze. Sepal gai lu. Half pant gai lu. Carry bag am sing tuang gai lu, bag bung lu te bag gai. Ram ram ne. So ram lo da se, ko da wang lo da se. Ram ram tu ne anui. Anui North East me ramme la te pen ne anui dage. India me ma lei, se mi chi ma lei. Mangka. Ngke pe. Pe ke. Nang China me lei, ko lei. Guys, next time gene video ibe, video pesoi pe kantewbe upload tew da le. Lama mangka. Bag pung lu, carry bag zu lu. Ame karun te pe ge vlog tewbe sina. Lungwang sa mak lei. Video kap nei klo du kap dau lak. Kelam pe ma zu sebe, kelam pe camera stand tei sebe ge. I kap nei de, be tu nei, be tu du lak ge. Kane. Video pesoi pe pe kai mak ta lei.